Kiai Haji Tohari, Bapak Kiai Haji Khairan, Mas Ari, Bapak Kiai Bardin, Kiai Taufik, yang saya hormati Bunyai, Bapak Kiai dan semua hadirin yang hadir pada siang hari ini. Alhamdulillah, bismillah, aturaken rawuh syukur kaliyan panjenengan ngarsanipun Allah. Awit saking rahmat ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita, mugi nikmat rahmat menika saged alestantun dan paringaken dumateng kita sedaya, amin ya rabbal alamin. Shalawat ugi salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mugi kita pikantuk syafaat ugi yaumil kiamat saking amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya ingkang kawula mulyakaken, nggih menika sowan kula ingkang kaping kalih di acara RMI. Karena yang pertama saya sowan ketika turba waktu itu saya dirakan Pusilzam di Semano. Nah, kayaknya lagi anggota tetap loh Pak. Karena sejak acara RMI, alhamdulillah 2 kali, ini kan baru 3 kali nih, 2 kalinya saya ikut. Jadi luar biasa pertemuan-pertemuan yang ini akan menguatkan silaturahim antara pesantren, untuk menggerakkan robitoh antar pesantren, sehingga ketika pesantren beliau saling bersilaturahim, maka ada hal-hal yang baik mestinya yang bisa kita ambil dari pesantren yang lain. Karena menawi rumiyin salah setunggalipun guru kawula sebagai imam niku ngaturaken bilih khidmatul ma'had khidmatul ummah. Jadi khidmah tenggene pesantren itu adalah bagian daripada khidmah tenggene ummah. Nah, mila memang nggih kula kinten kula lan panjenengan sedaya dipun takdiraken Allah mengambil bagian khidmah kepada umatnya itu adalah khidmah melalui pesantren. Nah, mila nggih tugas kita, khidmah kita menika kita sebagai amanah yang harus napa niku kita junjung sekuat tenaga semampu kita semuanya agar khidmah kula panjenengan wonten ing pondok pesantren lan dadosaken umat ingkang sae. Yang kedua, mungkin secara filosofis ya. Dulu Mbah Maimun juga pernah cerita tentang bagaimana pondok pesantren ini menjadi pilar dari umat itu sendiri. Mbah Maimun kemudian menyampaikan terkait tentang bagaimana Islam itu berkembang. Kenapa Islam itu berkembang dari Jawa, bukan dari Sumatera, yang asalnya, yang secara sejarah Islam itu berawal dari Sumatera. Tapi kenapa kemudian Islam itu coraknya lebih corak ke Jawa? Karena tradisi dari wali-wali Sumatera dan tradisi dari wali-wali Jawa itu beda. Kalau wali-wali Jawa itu mereka kemudian dakwah itu melalui pesantren. Ada Giri Kedaton, ada Ambel Dentang gitu. Terus wali-wali itu rumiyin mengawali dakwahnya itu dengan wali pesantren. Dan itu kemudian ditarik panjang sampai Kanjeng Nabi tentang Ashabus Suffah. Terus selian wonten ing emperanipun masjid menika, sakmenika wonten ing wingkingipun makamipun Kanjeng Nabi menika wonten undak-undakan wonten nggih. Kados napa nggih istilahnya? Nika Ashabus Suffah. Jerambah nggih kok nggih kita hari niku wonten jerambah yang di situ masih ada tempatnya Ashabus Suffah. Jadi orang-orang yang ikut nyantri tengene Kanjeng Nabi. Dan orang yang sangat terkenal Abu Hurairah itu termasuk juga Ashabus Suffah. Nah, mila tradisi pesantren itu tidak hanya dimulai dari para wali, tapi kemudian tradisi pesantren itu jauh ditarik sampai kepada Ashabus Suffah. Terus mila napa niku ngedeke pesantren niku sunah fi'liyah Kanjeng Nabi. Ngaten nggih, termasuk sunah fi'liyah Kanjeng Nabi punya pesantren pertama ingkang asmi Ashabus Suffah. Nah, mila kula kinten nikmat yang besar yang diberikan Allah kepada kula lan panjenengan sedaya punika saged khidmah ngopeni pondok pesantren niku nikmat ingkang menurut kula mboten saged dipun gantos kanthi napa mawon. Nggih cerita mawon niki. Pada waktu tol Jogja Solo niku di trasnya itu didesain. Niku kebetulan trase yang antara Junction Melati sampai Nia niku melewati pesantren kami. Pas niku tengah-tengah sawah niku. Terus niku rusun awas di tengah sawah niku kenging. Nggih, sebenarnya pas waktu krungu kabar punika nggih napa niku kita kaget. Dan bagaimana cara kita menyikapi?
Akhirnya kemudian tolnya kita tolak. Ketika kita tolak, niku pemborongnya pihak developernya itu menghubungi kami meminta pertemuan khusus, dan kami ini dijanjikan 3 tower. Satu towernya 5 miliar. Niku dijanjikan 3 tower. Usut punya usut, ternyata ketika tol niku pindah, itu mereka harus menambah biaya 300 miliar. Jadi tol niku belok ngoten niku, ngindari Pondok atau ngindari Melangi niku mereka harus anggarannya itu lebih dari 300 miliar. Nggih, kula itu nggih wajar mau daripada kehilangan 300 miliar kan, HP kehilangan 15 miliar secara matematika kan. Tapi kula kinten bahwa keberadaan pesantren itu mboten bisa dihitung secara matematika. Ngoten niku. Terus nggih ini ibaratnya dijoli napa mawon niku. Khidmah kula panjenengan sedaya teng pesantren tidak bisa terbeli oleh napa niku berapapun jumlah yang ditawarkan mereka tadi. Terus nggih tetap waktu itu tol itu tetap kita tolak karena ini berkaitan kalih ras khidmah wonten ing pesantren niku. Nah, mila saking landasan filosofis wau ingkang pertama ingkang dipun aturaken kalih Sinten nggih kula kinten monggo ke depan bagaimana kemudian pesantren ini manfaatnya itu bisa lebih luas, karena muta'adine semakin banyak nih kan nggih. Nah, otomatis kan semakin banyak kemanfaatnya, semakin amal semakin sae niku kan amal sing muta'adine niku kan. Nek amal lazim poso niku kan kanggo awake dhewe. Salat kagem awake dhewe. Tapi nek dakwah kagem pesantren ini niku dakwahipun punika akan kemudian mengalir ila yaumiddin. Jenengan didik, sing jenengan didik malih terus kemudian menyebarkan kebaikan punika niki amal ingkang mutaati. Amal ingkang kebaikannya itu terus-menerus sampai ila yaumiddin. Terus kula kadang nggih raos syukur kula niku nggih kok kula lan panjenengan sedaya niku nikmat sangat. Ngibadah niku namung melangkah sing griya lho. Sing liyane niku ngibadah dadak mangkat pengawasan mriku, dadak pengawasan mriku, dadak napa, dadak jenengan niku medal saking kamar niku ampun saged napa niku ibadah ngene para santri niku. Terus kula lan panjenengan sedaya niku kula kinten sampun dipun sukani privilege. Banyak keistimewaan saking Allah ingkang dipun paringaken dening Allah dumateng kula panjenengan sedaya. Terus mila khidmah panjenengan pesantren punika nggih salah setunggalipun pilihan ingkang tepat ingkang kedah terus napa niku kita lajengake. Nah, terkait kalian pripun ke depan pengembangan pesantren menika. Terus menawi miderek kula nggih sepengalaman kula nggih kebetulan nggih teng Salafiyah menika sak mantunipun Bapak Kondur menika kan ingkang nyepengkan nem-neman nggih. Pak Hasan, kakak ipar kawula, lajeng Mas Nur Hamid, kakak kawula, lajeng adik kula Irwan Mas Duki. Nah, kebetulan menika 4 bersaudara menika mempunyai fashion kiambak-kiambak. Fashion ini kiambak-kiambak. Adik kawula menika karena lulusan Mesir, kiambakipun menika seneng nulis, seneng ngurusi pendidikan formal. Nah, mira pendidikan formal menika banyak diurus kalih adik kula. Lah kula niku senengane niku mbangun kalih golek duit. Cinane pesantren. Nah, mila kula niku di begal kok nggih. Oh, ngoten. Karena dulu saya ketika di sarang punika kula sampun dagang. Nggih, ketika saya itu di sarang itu saya nggak pernah minta wesel karena saya sadean kaos dagadu niku. Niku setiap bulan saya ngambil 4 sampai 6 karung saya jual dan nggak pernah saya minta uang dari griya niku. Jadi saya di sarang niku pun mandiri. Setelah dari sarang niku terus dagang ngoten. Sampai hari ini kula dagang. Ngoten. Terus nek jenengan ngagem batik kok batik Tuban niku putihane kain saking kula. Jadi setiap minggu itu saya 1 truk itu kirim napa niku kain ke napa niku sentra batik Tuban. Tapi niku kan bagian dagang ya. Mboten kula aturaken teng mriki. Nah, sehingga lajeng napa niku teng griya kemudian ada pembagian tugas tentang bagaimana kemudian kita berkonsentrasi untuk membangun pesantren sesuai dengan fashionnya sendiri-sendiri. Nah, mangke di ragi akhir mangke kula aturaken. Namun maka ten maksud kawula
Di dalam membangun pesantren punika menurut kula ada 3 hal yang itu kemudian selaras dengan makosidus syariah, dan kemudian ini dianggap sebagai makosidnya pesantren. Karena di dalam makosidus syariah ini wonten daruriyat, wonten hajiyat, wonten tahsiniyat. Jadi suatu perkara itu ada yang daruri, yang itu harus mesti ada, nggak boleh tidak. Ada yang hajat, bisa tidak ada, tapi kalau ada itu enak. Wonten sing tahsiniyat, niku hanya gimmick mawon, hanya nggih pantes-pantesan. Nah, di dalam pesantren itu juga akan terbagi kebutuhannya menjadi sing doruri, kali sing hajat, kali sing namung tahsil. Nah, apa-apa saja menurut kula ingkang napa niku doruri, nggih pendidikan diniyah niku. Anggenipun kula lan panjenengan sedaya niku kula wentah santri, bagaimana menciptakan satu pendidikan yang berkualitas niku doruri. Nggih, doruri. Dulu kiai-kiai itu tidak dikenal pesantrennya, tapi dikenal kiainya, sehingga muncul ada kiai Mangli. Kemudian ada kiai-kiai yang disebut berdasarkan kampungnya. Dan banyak pesantren-pesantren yang kemudian tidak menamakan pesantrennya, tapi menamakan pesantrennya dengan nama dusunnya. Tegalrejo, Lirboyo, Kerapia. Karena apa? Dimanapun yang dituju itu adalah keilmuan dari kiai tersebut. Dari manapun datang ke Melangi, datang ke Kerapia untuk menimba ilmu. Tidak melihat fasilitasnya, tidak melihat apapun yang di sana. Tapi itu kan zaman dulu. Tapi itu yang menjadi daruriyahnya. Nah, perkembangan zaman hari ini itu ternyata pesantren tidak cukup hanya mengandalkan taklimnya saja, tapi pesantren juga butuh hal-hal lain yang maksud tujuannya itu adalah hajiyah. Karena niku sudah napa nggih menjadi napa istilahipun kecenderungan umum. Karena menurut kula nggih sedang ngabar nggih. Sulit datang napa niku kebutuhan penting dari pesantren itu kan yang daruriyat kan istilahipun pendidikan itu. Nah, di segi di sektor pendidikan pun saat ini wonten tantangan. Kalau kiambak itu kan diajarkan bahwa pendidikan itu kan tulus zaman. Gitu cara ala-alane itu kan wong itu ngaji kan kudu tulus zaman, kayak Pak Taufik itu 16 tahun. Coba saat ini santri saat ini 16 tahun tentang pesantren itu sinten. Rata-rata sekarang umur di pesantren itu cuma 6 tahun karena MTS sampai MA itu yang paling banyak. Setelah kuliah biasanya kebanyakan dari mereka kemudian memilih tidak di pesantren, kebanyakan, walaupun juga masih banyak yang memilih di pesantren. Tapi rata-rata usia paling banyak yang hari ini di pesantren itu adalah usia MTS dan usia MA. Berarti pesantren punya tantangan yang dulu mungkin kalau saya lihat misalkan teng Tegarrejo, karena sebentar saya dulu pernah di Tegarrejo, itu nahwu niku bisa 4 tahun, di sarang niku nahwu sampai 5 tahun. Dan niku nek nahwu tok sampai 5 tahun kan 6 tahun kan tak nih. Nah, mila niki bagaimana cara kemudian ndamel jurumiyah ingkang singkat, ndamel alfiyah ingkang singkat dan seterusnya, agar kemudian waktu 6 tahun itu bisa dimanfaatkan secara baik supaya anak niku nggih dapat asupan yang cukup. Ini tantangan besar bagi pendidikan pesantren yang beda dengan tantangan-tantangan dulu yang orang itu bisa di pesantren itu bisa lama. Nah, hari ini orang itu di pesantren itu waktunya lebih pendek. Dulu santri-santri itu ngaji bareng kali sekolah. Nah, saat niki santri-santri ngaji ngapalkan Al-Qur'an niku kalih sekolah. Waktunya juga terbagi menjadi 2 waktu. Nah, ini bagaimana kemudian santri itu sakit konsentrasi antara ngaji kali sekolah. Ini merupakan satu problem tersendiri. Nah, mila ada beberapa pesantren hari ini yang kemudian membuat ringkasan jurumiyah. Nggih, mukhtasar. Jadi jurumiyah diambilkan yang penting-penting, alfiyah yang diambilkan yang penting-penting. Ya tetap ngaji jurumiyah, imriti alfiyah. Ndak ra berkah kan ngoten nggih. Tapi bagaimana kemudian yang diambil niku ingkang penting-penting, maka hari ini ada beberapa yang kemudian mengambil alfiyah itu tidak 1000, tapi alfiyah itu cuma 300.
Alfiah itu cuma 150 kan misalnya ngaten itu diambil-ambil yang penting yang harus diasupkan ini lare santri. Bagaimana kemudian metode menghafal yang lebih cepat? Bagaimana anak-anak kemudian napa niku mendapatkan metode-metode menghafal yang lebih mudah. Nek rumiyin kula niku nggih zaman ngaji Fatihah. Niku zaman Fatihah sak ayat sak surat niku saged setengah tahun. Gitu kalau yang mangap nek mboten semen itu kan mboten salah. Tangannya dilebokke bleng ngoten. Nek iso tangane kok iso mlebu ngoten ya berarti agak lulus muni alif. Kan ngoten nek riyen. Lah nek sakniki dadak ngoten niku ya iso oleh santrine mulai kan ngoten. Lah niki memang ada hal-hal yang berbeda terkait dengan bagaimana kemudian sistem pendidikan yang harus dibangun pesantren yang harus napa niku tepat guna dan sesuai kalian kebutuhan zaman yang hari ini. Nah, kalau kita niku yang perlu kita ijtihadi. Nah, niku teng sektor pendidikan, niku ingkang dzaruriyah. Lah, ingkang hajiyat niku banyak sekali. Wau sampun kula aturaken. Kadang teng panggenan kula menika wali-wali santri menika menawi dugi menika kadang ingkang dipun survei niku mboten pengaosan ya, tapi BCD. Ngoten. Mboten ditakoni iki kiai ini sinten, iki biasane pundi niki. Ora kok daleme kiai ini niku pundi niki biasane pundi niki. Jadi kadang wali santri itu yang ditanya fasilitasnya, ada tempat tidurnya mboten, WC-ne wonten representatif napa mboten dan seterusnya. Niki fakta lho nggih, ngoten. Di lapangan itu bahwa tidak semua hari ini itu santri itu berasal dari keluarga santri. Wong kula niku nate karo santri baru niku diceluke Om. Ya. Gitu. Nah, aku celuk emas ya. Berarti saya benom gitu. Nah, kula niku diceluke Om ya, Om. Ya tadi fakta bahwa sekarang niku napa masyarakat niku ngoten niku. Nah, tapi menurut kula ada satu optimisme yang menurut saya kedah dipun kita yakini nyambet dateng napa ingkang dipun aturaken Kiai Tohari wau bahwa Kiai Tohari kan tidak khawatir terhadap bagaimana umat kita untuk ditarik mereka. Saya sepakat niku nggih. Karena pertumbuhan umat Islam niku tinggi, pertumbuhan populasi manusia niku nggih tinggi. Kemudian minat masyarakat pesantren niku sakniki tinggi sekali. Walaupun kemarin pesantren niku baru dihajar dengan beberapa isu. Isu-isu Jombang, isu Bandung, isu napa niku Gontor kemarin ya, Garut dan seterusnya itu. Tapi minat masyarakat terhadap pesantren itu luar biasa. Terus ketika kemudian pesantren itu dapat menyesuaikan dengan napa ingkang dipun pingini kalian masyarakat, niku kula kinten memang pesantren nggak perlu khawatir untuk ditinggalkan umatnya. Karena memang napa niku keinginan masyarakatnya kuat. Kalau wingi kula niku maos napa niku riset Alfara niku Surabaya. Niku menunjukkan bahwa masyarakat yang hari ini merasa dengan NU niku 60%. 60% penduduk Indonesia itu merasa dekat dengan NU. Kemudian masyarakat yang napa niku traweh niku di survei. Masyarakat yang dekat dengan NU 60%. Masyarakat sing kunut niku hampir 70%. Terus kata sing tiang Muhammadiyah tapi nggih kunut ya. Utawa non NU tapi kunut wong ya nyatane Nahdlatul Wathon nggih kunut kan ngoten nggih. Masyarakat yang bukan NU itu kunut. Lah sedihnya niku masyarakat yang traweh 3 niku namung 50%. Berarti banyak apa niku masyarakat NU yang njaluk diskon niku. Ngoten nek Gunung Kidul penyumbang besar. Jadi organisasi NU tapi traweh 11 niku kata. Ketua MBT ngami 8 tuh. Ya. Suriah betul tadi. Tapi niku fakta gitu sesuai survei Alfara niku. Dan itu yang menggambarkan apa? Menggambarkan demografi kita sebagai warga NU. Artosipun saiki warga NU niku jan akeh tenan. Napa-napa menang. Pilkada itu Gunung Kidul niku menang NU niku. Niku menggambarkan bahwa NU itu besar dan orang sekarang mengakui kebesaran NU. Nah, mila menurut kula bagaimana kemudian kita mendirikan pesantren ini dengan semangat optimisme yang besar. Karena umatnya ada, pasarnya ada, ngoten nggih. Tergantung bagaimana kemudian kita mengelola pesantren itu sebaik mungkin.
Nah milo infrastruktur itu juga memegang peran penting terhadap napa niku berjalannya pesantren, di samping yang utama adalah pendidikan. Kemudian pelayanan terhadap santri itu juga penting, bagaimana pelayanannya semakin baik-baik dari segi kesehatan, kebersihan, dan seterusnya. Ada hal-hal kecil yang di pesantren itu memang perlu perhatian. Contohnya pun apa nggih? Misalkan seragam hilang, seragam digosok kancane. Niku kadang pesantren niku bingung loh. Ya napa niku ngekeki solusi niku pripun gitu. Lah teng panggenan kula niku sing jeneng seragam niku antaranipun MTS angkatan 123 MA angkatan 123 niku dibedakan berdasarkan kerah kalih benihnya. Atau misalkan niku cara. Betul nggih? Untuk MTS niku kerahnya merah. Untuk MA kerahnya putih misalnya ngoten nggih. Untuk yang kerah merah niku ada benik hitam, benik putih, benik biru misalnya ngoten. Itu untuk menandakan ini itu bajunya kelas berapa. Karena sering sekali anak-anak senior niku gosok seragamnya junior. Ngoten junior ora wani apa-apa. Niku hal-hal kecil yang kemudian kita upayakan untuk seperti itu. Wonten panggenan kula menika tiap minggu niku ada malam keakraban. Malam konseling. Jadi tiap minggu nih pengurus kamar, ibu kamar, bapak kamar, musyrif itu mengumpulkan seluruh kamarnya, kemudian napa niku di tanglet-tangleti kira-kira ada problem apa yang nggak kerasan, nggih, wonten persoalan apa. Ngaten. Dari pengalaman kami 2012 kita PBDB niku tingkat ketidakkerasanan anak-anak baru itu bisa sampai 20% dulu pertama. Kemudian itu menyusut terus. Alhamdulillah tahun kemarin itu 0%. Alhamdulillah. Jadi dari 100% siswa itu kerasan sedaya. 0% boten wonten ingkang boten kerasan. Itu nggih akibat napa niku proses pelayanan yang semakin baik. Santri datang itu langsung kemudian diarahkan oleh kakak-kakaknya, diarahkan oleh musyrif-musyrifnya sehingga mendapatkan tempat yang terbaik. Setiap minggu punika kempal ngoten niku nggih persoalan santri niku kathah sangat wonten sing dijodak karo kancane. Wah ngono pun seminggu mboten jak ngomong kalih rencang-rencang kula. Kadang persoalan tapi kalau bocah niku disuruh untuk menyelesaikan persoalannya sendiri niku mboten paham. Kemudian kasus pembulian. Ngoten. Nggih ta kan wonten sing senior membuli yang junior. Nah niku konseling niku dibutuhkan untuk mewadahi persoalan-persoalan santri ngoten niku. Ada yang kemudian embernya dicuri kancane dan seterusnya. Membangun kesadaran antar kawan-kawan ini dibangun dalam malam keakraban gitu ngarani, malam keakraban. Terus tapi nggih niki bagaimana upaya untuk memperbaiki layanan pesantren. Nah, perbaikan layanan pesantren niku nggih termasuk sing pertama infrastruktur. Infrastruktur menika mboten kedah mahal. Wonten panggenan kula menika nggih kathah ingkang bangunan kayu-kayu ngoten ya. Kayu-kayu seperti niku malah kathah-kathah niku bangunan kayu limasan, joglo, lintring, jineman kula ngasih apal jenenge. Nggih to? Ngoten niku. Ngasih apal bentuke napa niku niki niku apal kabeh tutur, dodok wesi nggih to. Kandur niku apal kabeh niku. Karena kula niku ya bagian pembangunan ngoten to. Ngoten niku. Terus bangunan-bangunan itu tidak harus mahal, tetapi yang penting bagaimana bangunan itu bersih. Nah, wonten panggenan kula punika napa istilahipun kebersihan punika menjadi bagi komplek yang paling bersih punika nggih wonten rewardnya, wonten hadiahnya. Kemudian bagi pelanggar yang kotor niku nggih wonten sanksi, ada dendanya. Jadi ketika dia ketahuan membuang sampah niku dia kemudian wajib membaca selawat atau kemudian ditingkatkan menjadi takziran ingkang langkung. Terus bangunan mboten sae tapi kalau kemudian nek saya alhamdulillah nggih mboten kedah sae tapi kemudian bangunannya itu bisa bersih niku nggih ngrasanaken ngene-ngene. Tapi nek bangunan menika kados rumiyin ya Allah niku kadang nggih nek wong biyen kan saking TKT gede teng pesantren nggih.
Kan ngoten niku. Dan sakniki kemudian menempatkan siswa pada tempat-tempat sing ngoten niku pun berat nih. Mila alhamdulillah saya itu pernah ada di pondok yang bersih. Pondok Tegarjo. Pondok Tegarjo itu kan bersih. Nggih, karena walaupun di beberapa sektor misalkan belum sangat bersih, tapi kalau di kamar sing jeneng jemuran itu ditata dengan rapi gitu ya, ditata dengan rapi. Dan Tegarjo itu salah satu pondok. Kalau hari ini jenengan datang ke Asri juga bersih kan gitu. Lah, kula kinten iki ciri-ciri pesantren yang maju itu adalah pesantren ingkang bersih. Mila wali santri niku nek menawi mau datang pesantren misalkan survei terus ndelok pesantren niku resik kan penting nggih. Tapi nek pesantren niku mlebu wah kono napa niku pemehan gitu. Mau sampah pemehan kadang sing di napa niku sing di pemeni niku nggih barang-barang di santri ngoten niku ayo sing ndelok megahi gitu. Lah niku tapi itu ya fakta di beberapa pesantren masih terjadi. Nah, soal kebersihan tempat, kemudian infrastruktur yang tersedia niku nggih mengemban peran penting tenggene pengembangan napa niku pesantren. Kemudian ingkang mboten kalah malih niku pelayanan terhadap santri. Terkait ingkang sampun kula aturaken terkait dengan konseling. Niku penting. Saya melihat bahwa problem-problem yang ada di pesantren niku yang menyebabkan santri ini berkerasa. Masalah kalih rencangi, masalah kalih gurune, masalah tertekan oleh pelajaran dan seterusnya. Masalah kentekan sangu, ngoten nggih. Ini kan menjadi masalah tersendiri bagi lari-lari. Ini kalau kemudian tidak ada wadah sing kemudian ngopeni lari-lari ngoten niku pasti tingkat ketidakkerasane lari niku nomor kathah. Karena apa? Santri itu gadah persoalan wonten ing pesantren. Nah, mila di tahun 2000 sebenarnya dimulai dari 2000 sebenarnya nggih dari mulai 2016 niku mulai agak serius. Niku kita bagaimana kemudian memecahkan problem-problem dasar pesantren. Problem dasar pesantren nggih niku sing jelas napa? Sing pertama misalkan terkait dengan pencurian. Wah niku pencurian niku menghilangkan pencurian niku pun jan angel tenan niku problem yang biasanya awal tahun itu terus muncul. Terus awal tahun itu laporan yang namanya pencurian pun muncul terus dan itu tidak sedikit. Yang kedua niku pembulian niku yang niku senior membuli yang junior. Nah, kula akhirnya kemudian melihat praktek kula zaman di pondok. Zaman kula ring pondok riyen nggih kula kinten nggih jenengan sedaya sami niki nggih ngoten. Niki di Weseli tanggal 1 niku biasanya tanggal 5 tanggal 10 telas. Nggih lho Pak. Iya. Pak ngakoni. Di Weseli tanggal 1 iku tanggal 10 niku mesti pun telas niku. Terus biasanya tanggal 10 tekan tanggal 30 niku wis problem niki. Gimana? Uyah to. Nek ra ngoten wis bingung golek utangan. Iya. Nek sing ra kuat imane nggih nyolong. Kan ngoten, wong saking ra duwene. Kan ngoten niku. Jadi kadang mencuri niku mboten karena dia itu mencuri tapi karena nggih butuh. Nggih, atus ra duwe sabun. Akhirnya gosok nggone kancane. Atus ra duwe ciduk. Akhirnya juga ciduk ikannya. Ini kan praktek yang terjadi di pesantren kan hampir seperti ini. Maka niki bagaimana cara ngudari niki? Nah, mila wonten panggenan kawula menika, uang saku menika tidak dikelola oleh anak, tapi uang saku menika dikelola oleh pondok. Nah, masalah pengelolaane monggo badhe tradisional monggo, badhe digital nggih saged. Niku tergantung napa niku kesiapan dari pengurus pondok. Konteks pembayaran napa niku lari-lari. Itu pembayaran panggilan kula punika satu pintu, tidak boleh yang membayar anak. Semuanya yang membayar ke pondok punika kedah wali santri langsung membayar ke pondok, pondok punika nyiawaken rekening ingkang kagem pembayaran. Jadi santri sing bayar ditolak. Sing bayar kedah wali santri. Soalnya bayar sing bayar niku diserahkan oleh santri niku sadurunge tekan pengurus wis entek nggo tuku rokok anake. Niku kula riyen nggih mrakteke niku, ngoten niku. Ngoten nggih dikai napa niku wesel kalih wong tuwa, ngoten niku sing 2.500 kon bayarke sahriyah. Niku ora tekan pondok.
Sahriyah yo melu dintek kalih siswa. Mayoran. Lah niku adalah pola-pola bagaimana kemudian mengatur pesantren niku dari semua aspek menika, dari aspek administrasi bagus, infrastruktur bagus, administrasi bagus, keuangan bagus. Tadi kula Pak Khairan kalih Mas Ari menyampaikan terkait dengan administrasi, kebutuhan dengan administrasi. Niku menurut kula nggih haji ya. Teng Indonesia menika pesantren itu yang tidak dapat izin nggih boleh kok melaksanakan kegiatannya, tidak dilarang. Pak Taufik kan belum dapat izin nggih, dilarang mboten kalih pemerintah, mboten dilarang. Pak Taufik monggo-monggo mawon ajeng ngedeke pesantren. Dipersilahkan, tidak ada larangan. Cuman kalau kemudian ingin mendapatkan fasilitas dari pemerintah, maka harus izin. Terus menika izin kok berkaitan kali haji ya. Kebutuhan untuk mengembangkan, kebutuhan untuk ngatur. Tapi pada prinsipnya pesantren itu dapat berdiri tanpa izin. Pada prinsipnya. Cuman nek ora izin niku nggih ampun ngarep-ngarep bantungan kan ngoten, terutama dari pemerintah. Tapi lepas daripada niku, menurut kula bagaimana kemudian hari ini kita harus mempunyai semangat bahwa pesantren itu harus mandiri. Menawi kula lho. Nggih. Konteks misalkan ada bantuan dari luar pesantren, niku nggih sifatnya dia itu hanya sebagai stimulan, tambahan mawon. Karena pesantren tidak akan bisa dapat bergerak hanya mengandalkan bantuan. Bantuan mesti apa pemerintah? Kan ngoten nggih. BUP 15 juta. Sekarang operasionalnya gue bangun limasan ngoten iki tingkat meneh ngoten. Niki kan pun enggak cukup. Maka kemudian bagaimana kemudian pesantren itu harus mengembangkan kemandirian pesantren. Lah kemandirian pesantren punika saged ditopang kalih wali santri, saged ditopang kalih alumni, saged ditopang kalih masyarakat, saged ditopang kalih kegiatan ekonomi sampeyan. Ngoten. Niku mawon ingkang dikuati. Ngoten. Bantuan dari luar niku nggih hanya sebagai stimulan untuk mendorong, mempercepat, mengakselerasi napa ingkang kita kerjakan. Tapi pokoknya ini bu, ketika keuangan santri niku sae, wali santri ini peduli, masyarakatnya kenceng, gitu. Bahkan syukur bisa mengembangkan ekonomi di luar pesantren. Niku pesantren pun boten tolah-tolah nganan, pun boten ditekani calon DPR boten. Gitu kan ngoten nggih ditawani partai nopo nggih, ampun lah ngoten nggih. Karena apa? Dia lebih mandiri. Nah, mila nika ingkang menurut kula kita dorong agar pesantren punika secara administrasi kemudian secara keuangannya ini benar-benar sah. Nah, niki problem-problem yang kemudian harus dihadapi pesantren. Nah, panggenan kawula punika untuk menjembatani bagaimana kemudian tadi adanya pencurian, adanya pembelian, niku dengan cara bagaimana keuangan santri punika dipun kelola kalian pesantren. Dados nawin salafiyah punika santri mboten ngerti duit. Karena duit niku adalah pelanggaran pelanggaran yang sifatnya takzirane niku ketat. Terus setiap ada sambangan, setiap ada kiriman dari wali punika dirahasia. Karena banyak juga ada penyelundupan uang saku. Penyelundupan uang niku terus nggih terus terang mawon. Lare-lare punika nggih banyak yang kemudian modus untuk mengirimkan uang saku punika. Kagem napa niku? Tumbas rokok. Karena di pondok tidak bisa beli rokok. Nanti dia bisa beli rokok kan warung di luar pondok. Ngoten. Niku mangke kagem tumbas nang njabi pondok. Mboten ngoten kagem kabur. Lunga saking pondok. Mboten ngoten niku biasanya main game. Teng pinggir pondok aneh, teng panggenan kula kan cedak. Kalian game-game niku kan ngoten PlayStation niku kan ngoten. Niku kagem niku main game online niku. Nah, sehingga kemudian ketika kemudian keuangan santri niku semuanya dikelola oleh pondok, niku kita itu bisa mengatur santri itu lebih. Terus cara Tegaris riyen kula ramen teng riyen niku wonten istilah sirka. Gitu nggih. Wonten istilah sirka. Jadi
Cuman kalau di Tegarjo riyen niku sing ngekek duit tenggene petugas sirka ini biasa antara niki ya, Mbak. Lah, sakniki model ingkang berkembang niku ingkang nyukakaken teng petugas sirka niku wali niku, wali santri niku. Ngoten. Sehingga wali santri pengurus itu bisa mengatur seberapa besar napa niku uang sakune lare-lare. Sehingga nggih mboten ingkang dicuri. Nggih, mboten wonten ingkang dipun napa niku curi nek mau kepepete dicolong niku nggih namung uang saku sing sediten niku. Yang 30 hari kemudian aman karena diambil dipegang kalian apa niku kalian. Hal ini juga diterapkan di banyak pesantren. Di Gontor yang modern pun dihantung sirka. Di Gontor niku, di Gontor itu 1 minggu 50.000 hari niki. 1 minggu 50.000. Nah, terus yang seterusnya setelah kemudian keuangan punika napa niku dipun kelola kalian napa niku pesantren. Nah, sehingga pesantren punika saged ngatur napa niku belanjane santri. Kula panggenan kula punika di samping kewajiban ada uang saku, niku ada tabungan wajib wali santri. Kenapa kok ana tabungan wajib wali santri? Karena biasanya wali santri punika nalika ketika kemudian ada tagihan eksidental, contohnya misalkan kayak hataman, niku biasanya sing bayar kan bener saged 100% lho nggih. Acara misalkan acara wisuda utawi staditur misalkan ngoten, ziarah wali songo, niku mencapai 80% sing bayar niku saya. Alhamdulillah. Niku biasanya sing 20% niku terus ditunda tahun berikutnya, ditunda lagi tahun berikutnya terus lali biasanya ngoten. Nek wis lali niku ya wis ngoten niku. Soale niku ndongane muga-muga pondok lali, muga-muga pondok lali. Niku sudah tidak tertagihkan. Ya akhirnya kemudian pada akhirnya kan sing tombok kan napa niku pesantren. Sehingga wonten panggilan kula niku ana wonten tabungan wajib wali. Yang tabungan wajib wali niku digunakan untuk apa? Misalkan untuk seragam yang rusak atau hilang. Kalau ada seragam yang rusak atau kepepete hilang, punika anak-anak itu tetap seragam karena nanti akan diambilkan saking tabungan wali. Karena kalau menunggu seragam kula ical atau seragam kula niku rusak parah atau seragam saya niku biasanya pun nggih solusinya adalah mengambil seragam siswa lain. Niku solusi. Misalnya ngeten, seragam suwek. Nek wong wani santrinya itu santri sing rontok nakal, niku dia nggak akan minta orang tua. Menang wae tengene wong tuane niku. Nji kok seragame kancang. Niku praktek yang terjadi seperti itu. Maka anak-anak niku sadar bahwa saya itu kalau ada apa dengan seragam saya, kalau rusak dikit, beliau kan sakit ditandasi. Oke, maka dibilang teng pengurus niku maka dijahitakan kali pengurus. Tapi nek hilang atau bagaimana yang atau rusak misalkan, niku maka bisa diambilkan dari tabungan wali. Tabungan wali itu juga bisa untuk mengambil ketika nanti ada eksidental kados ziarah misalkan wonten, kados hataman, kados wisuda dan seterusnya. Nah, akhirnya pada akhirnya kalau dalam perbankan itu namanya NPL. NPL niku istilahnya adalah non performance loan. Niki nek sing akuntansi paham ya. Non performance loan niku napa? Tagihan. Rata-rata di tagihan di pesantren niku tinggi. Tagihan di pesantren itu baik syahriah, hatam, menopomon yang berkaitan dengan tagihan itu biasanya tinggi. Rata-rata di 30 sampai 40%. Rata-rata di 30 sampai 40%. Nah, panggilan kula dari reformasi 2016 niku pada 2019 niku NPL kita sudah di bawah 1%. Jadi tagihan pembayaran ke pondok niku namun di bawah 1%. Nah, sehingga niki menyebabkan operasional pesantren niku semakin lancar. Terus saged tinggi bangun, saged tinggi investasi, saged tinggi tumbas lahan malih dan seterusnya itu karena memang hitungan-hitungannya kiambak punika pas sesuai dengan kebutuhan. Karena kalau misalkan kita menetapkan syahriah 100.000 dianggap cukup, ternyata nggak cukup karena apa? Ya yang separuh betul bayar. Karena nah, milo
niki kedah dipun napa niku dipun tata kalian pesantren terkait untuk napa niku istilahnya merapikan administrasi keuangan pesantren. Nah, seterusnya dari mulai hal-hal penting yang terkait dengan apa niku pelayanan pesantren niku terkait dengan kesehatan. Nah, lari-lari itu kan kadang kan biasa di pesantren niku kan nek rubudiken durung santri kan ngoten nggih. Ngoten iki Mas Taufik niku mesti tanda-tandanya banyak ya. Semakin banyak niku kan cara gampangane napa niku nek wong salat niku ana asar sujud, ngoten gitu. Niku ana asar santri niku. Asar santri niku. Tapi gini niku kan hal lama. Nggih, hal yang baru menurut kula kesehatan itu penting. Dan karena ketika santri-santri niku enggak sehat, nggih berarti kemudian biasanya problemnya teng niku kemudian menjadi tidak kerasan dan seterusnya dan seterusnya. Nah, mila di aspek kesehatan santri niku nggih kedah dipun dipun openi saestu bisa kerjasama dengan Puskesmas, bisa kemudian ada dokter visit. Dokter visit itu gampil. Jadi setiap dokter itu punya 3 SIP, surat izin praktek setiap dokter. Nah, bisa saja surat izin prakteknya niku salah satunya niku izinnya teng satu pesantren niku. Nah, niku mangke biasanipun tiap visit terus bayar pinten. Ngoten kalih Pak dokter yang kita ajak kerjasama untuk visit ke pesantren. Panggilan kula niku tiap 1 minggu sekali niku ada dokter visit. Kemudian juga kerjasama kalian Puskesmas terkait penanganan anak sing sifatnya niku ringan gitu. Sing sifatnya berat ya makitan beliau sakit. Nah niku terkait dengan niku, dan setiap anak sakit itu pihak pengurus akan memberikan laporan kepada wali santri. Nah dan niki lari jenengan sakit niki sampun dipun periksakan dan sekarang sudah kondisi sembuh. Niku dari mulai lari sakit sampai diperiksakan sampai lari ini sembuh niku dilaporkan ke wali santri. Nah menika hal-hal yang napa niku penting terkait dengan napa niku pesantren. Nah ingkang terakhir kula kinten ingkang terkait dengan taksiniat. Terkait dengan taksiniat niku kathah termasuk pemberdayaan ekonomi pesantren niku termasuk napa taksiniat. Menawi wonten Jogja menika ingkang kondang pondok pesantren entrepreneur satu-satunya menika Al Mumtaz. Niku pun sing studi banding dengan Al Mumtaz niku pun mboten saking Jawa, saking luar negeri sampun. Wonten. Terus napa Pak Kiai Khairan ini salah satu pesantren yang mendorong kemandirian ekonomi pesantren. Tapi nggih niku menurut kula namung napa niku bagian yang ketiga dari apa yang pertama yang kita usahakan tadi. Karena kalau pesantren itu kan gadah wali santri yang mesti, gitu, gadah alumni yang mesti, gadah masyarakat yang mesti. Sehingga kalau kemudian dia mengembangkan ekonomi yang lain di luar pesantren, ini menjadi bagian namung tahsin mawon kagem nguwataken ingkang awal tadi. Nah niku sekedar pengalaman-pengalaman kula lan sak sederek boten namung kula mawon dari mulai 2012 menika mengembangkan madrasah formal. Menika pengalamannya di antarane kados mekaten. Nah mangke menawi wonten ingkang serius badhe motret lebih jauh napa niku Pondok Salafiyah Melangi, ahlan wa sahlan kita tenggo mangke saged mirak wonten terus langkung napa niku langkung dalem anggenipun napa niku ngamati hal-hal sing napa niku terkait kalian pembangunan pesantren. Mungkin ngaten mawon lah ingkang kawula nentikaken mungkin Kang Sae mungkin saged dipun pendet sareng-sareng kirang langkung nyuwun pawon ingkang sakadhepipun. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.